Бэҕэһээ дойду үрдүнэн библиотека күнэ бэлиэтэммитэ. Уус Алдан улууһугар 29 библиотека таһаарыылаахтык үлэлиир. Кэлиҥҥи кэмҥэ кыһалар материальнай базаларын тупсарыыга үлэ күүһүрдэ. Онтон Майаҕас бөһүөлэгэр норуот күүһүнэн саҥа библиотека дьиэтин тутуута саҕаланна. Екатерина Аммосова сюжетыгар. Майаҕас бөһүөлэгэр тутулла турар библиотека дьиэтэ бу норуот тутуута. Билигин манна олохтоох биригээдэ үлэлиир, былаан быһыытынан дьиэ көҥдөйө быйыл бүтэн улахан өттө үмүрүйүөхтээх. Итиэннэ истэри-тастары уурбут-туппут курдук оҥоһуллан эһиил үлэҕэ киириэхтээх. Лууппут эмиэ быйыл ити иһэ ремоннана турар. Ол бүттэҕинэ аны күһүн улахан манна акция буолуохтаах. Нэһилиэнньэҕэ уонна бу Майаҕастан төрүттээхтэри ыҥыртааммыт эмиэ манна улахан акция оҥороору ыччабыт. Бөһүөлэккэ библиотека 1933 сыллаахха аһыллан турар. Күн бүгүн улаханныын-кыралыын түөрт сүүсчэкэ киһи сылдьар. Ааҕааччы өссө да эбиллиэҕин библиотека туһунан дьиэтэ суоҕа атахтыыр. Ол да иһин бу тутуу ситэригэр олохтоохтор бары күүстэрин холбуохтара. Библиотека диэн отон бэйэтэ аптека буоллаҕа дии мин саныахпар. Кини ким тугу кыайбатаҕын, билбэтэҕин барытын мантан кэлэн билэбитэ. Ол иһин биһи наһаа үөрэбит. Библиотека, хаҥ библиотека тутуллар. Билигин улууска 29 библиотека үлэлиир. Онуоха материальнай базаны тупсарыыга үлэ балачча барда. Ол курдук кэлиҥҥи үс сылга Өнөр, Арыылаах уонна Бэйдиҥи бөһүөлэктэригэр саҥа библиотекалары үлэҕэ киллэрбиттэрэ. Эһиил Майаҕаһы сэргэ Тулунаҕа саҥа тутуу ситэриллиэхтээх. Олохтоох дьаһалта библиотекардары өйүүллэр. Онон буоллаҕына инникитин өссө даҕаны библиотекалар, саҥа библиотекалар баар буолуохтара диэн эрэнэбит. Тыа сиригэр библиотека биир эмиэ тутаах суолталаах тэрилтэ. Ол быһыытынан эргэ тутуу саҥанан солбуллара олох ирдэбилэ буолла. Екатерина Мостова, Петр Аргунов, Саха телевидениетэ, Уус Алдан.